Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tsiku lina, kaya mmoyo uno, kaya mmoyo winawo, kaya tikhale oyera mtima, kaya tikhale ochimwa, tidzamva funso ili lonena kuti tandipatse, tandifotokozere za ukapitawo wako. Give me an account of your stewardship. Lero Ambuye akutikumbutsa kuti tonsefe tidapatsidwa chuma chimene si chathu. Tidapatsidwa madalitso amene si athu. Ndipo tsiku ndi tsiku, sabata ndi sabata, mwezi ndi mwezi, chaka ndi chaka, timenera tizipanga ripoti kwa mwini chumayo. Ndikulandireni tu abale pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lachisanu pa 8 November chaka cha 2024. Ndi Lachisanu la Mulungu wa 31 Pachaka. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera mkalata yomwe ija ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Filipi. Mutu wa 3 ndime ya 17 ukamaliza ukafikanso mutu wa 4 ndime ya 1. Abale, muzitsanzira ineyo. Paulo oyera kundopya. Tizintsanzira iyeyo. Can I do the same? Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Felicitas Shawa Kumwenda kuchokera ku St. Virginia Outstation, St. Thomas the Apostle Parish, Diocese ya Mzuzu. Ndipo salimo yathu, salimo namba 22, ikuti ndidasangalala pamene adandiuza kuti tiye tipite ku nyumba ya chauta. Ndidasangalala pamene adandiuza kuti tiyeni tonse tipite ku nyumba ya chauta. Mapazi athu akhala akuyima mkati mwa zipata zako iwe Yerusalemu. Iwe Yerusalemu, aye. Nyimbo yoimba pokwera Yerusalemu. We are all striving and longing for the new Jerusalem. Kodi inu ndine tikusangalala tikamakwera ku Yerusalemu kumeneku. Mthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Luka woyera mutu wa 16 ndime ya 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ACM. Tiyenitu abale ndi alongo pamene Ambuye akuti yankhula titsegule mitima yathu, maso athu komanso makutu athu kuti tichite kufuna kwake. Mawu oyamba. Mawu a nkalata ya Paulo oyera kwa Filipi. Abale anga, nonse pamodzi muzinditsanzira ine. Ndipo muziwapenyetsetsa amene amayenda motsata chitsanzo chimene ife timakupatsani. Ndakhala ndikukuwuzani kawirikawiri, ndipo tsopano ndikubwerezanso molira misonzi, kuti pali ambiri amene mayendedwe awo akutsimikizika kuti amadana ndi mtanda wa Khristu. Mathero awo nkuwonongeka. Zosangalatsa thupi chabe ndizo zili ngati mulungu wawo. Amanyadira zimene akadayenera kuchita nazo manyazi. Ndipo amangoyika mtima pa zapansi pano zokha. Koma ife kwathu kwenikweni ndi kumwamba. Ndipo kumeneko kudzachokera mpulumutsi amene tikumuyembekeza. Mpulumutsiyo ndi Ambuye Yesu Khristu. Iyeyo adzasandutsa matupi athu achabewa kuti akhale ofanana ndi thupi lake la ulemerero. Adzachita zimenezi ndi mphamvu zake zomwe zija, zimene angathenso kugonjetsa nazo zinthu zonse. Tsono abale anga, ndimakukondani, ndipo ndikukulakalakani. Mumandisangalatsa, ndipo ndinu mphotho yanga imene ndimayinyadira. Okondedwa anga, limbikani choncho mogwirizana ndi Ambuye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye.
Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti panali munthu wina wachuma amene anali ndi kapitawo wake. Anthu adadzamneneza kapitawoyo kuti akumwanza chuma cha mbuye wake. Tsono mbuye wakeyo adamuyitana namfunsa kuti, "N'chiyani chimene ndikumva za iwe? Undifotokozere za ukapitawo wako, pakuti sungakhalenso kapitawo ayi." Apo kapitawoyo adayamba kuganiza mu mtima wake kuti ndichite chiyani popeza kuti mbuye wanga akundilanda ukapitawo. Kulima ayi, ndilibe mphamvu. Kupemphapempha ayinso kumandichititsa manyazi. Chabwino, tsopano ndadziwa choti ndichite kuti anthu akandilandirire ku nyumba zawo, ukapitawo ukandithera. Motero adayitana ngongole a mbuye wake mmodzimmodzi. Adamfunsa oyamba kuti, "Uli ndi ngongole yotani kwa mbuye wanga?" Iye adati, "Mafuta muyeso okwanira mitsuko 10. Kapitawoyo adamuwuza kuti, "Nayi kalata yako ya ngongole, khala pansi ungolemba mitsuko 50." Adamfunsanso wina kuti, "Nanga iwe ngongole yako ndi yotani?" Iye adati, "Tirigu okwanira matumba 10." Kapitawoyo adamuwuza kuti, "Nayi kalata yako ya ngongole, ungolemba matumba 53." Apo mbuye wa kapitawo onyenga uja adamuyamikira chifukwa cha kuchenjera kwake. Pajatu pokhala ndi anzawo, anthu okonda zapansi pano ngochenjera koposa anthu okhala mkuwala kwa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Ndichite chiyani? Kapitawo uyu amene ndi onyenga, kumapeto kwa zonse akuyamikiridwa osati chifukwa cha kunyengako, koma chifukwa tsopano atazindikira kuti tsoka lamugwera, choopsa chikumugwera, mphamvu zikulandidwa, adadzifunsa funso lonena kuti ndichite chiyani. Ndi funso lomwelomwelo limene inu ndi ine tikuyenera tizidzifunsa tsiku ndi tsiku. Ili ndi funso lotembenukira mtima, ili ndi funso loyamba mwatsopano, ili ndi funso loyanjana ndi Mulungu. Nkhani ya kapitawo onyenga. Tiyambire poti tsiku la lero, tiyambire mawu oyamba. Paulo oyera amene akuyankhula ku mpingo wa kwa Filipi, akuyankhula kwa inu ndi ine, akuti muzitsanzira ineyo muzochitika zanga. Muzitsanzira ineyo. Ndimango aganizira abambo apabanja. You husbands and fathers, can you say these words to your children? Litaja tsiku la Mulungu nkumauzana kuti muzitsanzira ineyo. Bambo sapita ku chechi, sapita kumphakati, sali mbungwe lina lililonse, sathandiza mpingo. Can you say muzitsanzira ineyo? Inu amayi amene ndaulesi, ndamabodza, poutenga moyo wanu, can you brag about kumauzana anu kuti muzitsanzira ineyo? Awa ndi mawu a munthu amene akukhutitsidwa ndi zimene wachita mmoyo mwake. Ndi mawu a munthu amene akudziwa kuti akuyesetsa. Tikangana kumene akuchoka Paulo ndi zimene amachita, nzoonadi amene akunena kuti muzitsanzira ineyo. Amagwira ntchito ndi manja ake, nalalikira anthu, kwina kuna amadzithandiza, anthu ena namamuthandiza, koma samachita manyazi ndi zimene amapanga. As a priest, can I tell young aspiring boys to priesthood kuti muzitsanzira ineyo? Can my behavioral pattern, can the way I conduct myself in my priesthood be a reason enough for somebody kunena kuti ndifuna ndidzakhale wansembe ngati aja, ndidzakhale pabanja ngati aja, ndidzakhale wantchito ngati aja, ndidzakhale wandale ngati aja? Paulo oyera wati challenge. Nthawi ndi yomwe ino yoti ndidzifunse ndi kudzitsutsa. Koma lero tanena kuti pali funso loti ndichite chiyani pano, ndipo tikulipeza mufanizo la kapitawo ochenjera. Nkhani sakhale kuyangana zimene iye adachita. Nkhani khale timanena kuti behind every parable kumakhala a lesson. So what the lesson are we drawing from this? Ndi kukhala anthu ozindikira choyenera kuchita pa nthawi yake yoyenerera. Tamva kunena kuti give me an account of your stewardship. Tandifotokozere za ukapitawo wako. Ndanena poyambirira paja kuti awa ndi mawu amene adzamveke tsiku lina lake, pena pake, nthawi ina yake, kaya mmoyo uno kapena mmoyo winawo, kaya ndifoyera mtima kapena ndifochimwa. Tsiku lina mwini munda, tsiku lina Ambuye wathu adzanena kuti tandifotokozera za ukapitawo wako. Pali maphunziro 5 amene ndimafuna kuti tisinkhe limodzi. Loyamba, timuyamikire mbuye uyo.
osati kapitawo, mbuye wa kapitawoyo. Akuti atamva zoti kapitawo akumwaza chuma, sadangopita direct kuti ndamvatu. Adamuyitanitsa. Akulu, tabwerani. Kadali kudimba, kadali konjoya, kadali kufiudi, akulu tabwerani. Ndamva A, B, C, D, E. Tandifotokozereni zimene ndamvazi. Ngati zikhale zoona simukhalaso kapitawo. Ndoja adapita kuseri kunena kuti pano ndiyenda gwidwadi. Nkuyamba tsopano strategizing ndipanga bwana. Ndeti kunena kuti timuyamikire mkulu uyuyu bwana uyuyu. Sadapange act on hearsays. Adafufuza. Adampatsa mpata kuti kapitawo jayankhulepo. Ambiri mwa ife timaweruza tisadamve mbali ina. Ndeti timamva nkhani za Father A, Sister B. Timamva nkhani za Bishop A. Timamva nkhani za politician A. Timamva za nkhani za fumu A. Timayamba kuweruza. Amene aja ndonyada. Amene aja ndodziyenereza. Amene aja ndodzikundikira chuma. Amene aja ndankhanza. Amene aja ndakatangale. Amene aja ndakuba. Sindunena kuti akuba palibe pakati pathu. Sindunena kuti akatangale palibe pakati pathu. Sindunena kuti odziyenereza pakati anthu ankhwidzi palibe pakati pathu. Koma ndikunena kuti nthawi zina we pass judgment towards others without hearing their story, without investigations. Ndiye taononga mabanja aeni yake, taononga usembe wa eni yake, taononga mtendere wa eni yake, taononga mipingo ya eni yake. Kapitawo bwana uyu akutiphunzitsa choyambirira kuti tikamva za ena tisathamangire kupanga pass judgment. Let us verify, let us act on evidence-based issues. Chachiwiri, atamva akulu aja atafusidwa, adapita ku nyumba ukakhala pasi. Nde adakadzifusa funso lonena kuti ndichite chiyani? What shall I do? This is the question that changes seasons. Ndi funso limene limasintha nyengo za munthu. Ndi funso limene limasintha direction ya moyo wa munthu. Ndiye nditani? Akati usiku wayamba ine kulimva funso ili m'malemba oyera. Mwachitsanzo, tikawerenga mthenga wabwino wa Yohane mutu wa 6 ndi 28. Timamva kuti anthu aja Yesu atasandulitsa bread amangomutsatira kuti adi Yesu adzadzitse mimba zawo. Ndiye kuti pamenepo anthu aja adayamba kufunsana kuti Yesu atauza kuti ndikudziwa kuti mungonditsatira chifukwa kuti mufuna zambiri. Ndi anthu aja adafunsa kuti titani tsono kuti titsate bwino zimene Mulungu afuna. Ndi Yesu adauza kuti chimene Mulungu afuna ndi chakuti mundikhulupirire ineyo amene Mulungu adandituma. They asked, what must we do? Adauzidwa kuti munditsate ine. Tikawerenganso ntchito za atumwi, nkhani yomweyo ntchito za atumwi 16 ndi 30. Jera uja munkumbukira ogwira ntchito ku prison uja atadabwa ndi zimene zidachitikira Paulo ndi Sila ali ndende muja kuti mngelo wa Ambuye adagwebula zitseko iwo nkutuluka. Apo yang'anira ndende uja adayitanitsa nyale nathamanga mkati ndipo ali njenjenje ndi mantha adadzigwetsa ku mapazi a Paulo ndi Silasi. Tsono adawatulutsira kunja nawafunsa kuti mabwana kuti ndichite chani kuti ndipulumuke? Iwo adamuyankha kuti khulupirira Ambuye Yesu. Mukuona kuti koyambirira Ambuye Yesu auza kuti mundikhulupirire ine. Paulo akumuza wa ndende uja kuti khulupirira Ambuye Yesu. Funso lotembenukira mtima limayamba ndi chikhulupiriro. Chimodzimodzi tikawerenga mawa muthenga wabwino a Luka mutu wa 3 ndi 12 kulekeza 14. Timamva kuti pamene Yohana anali kulalikira anthu ambiri mbiri zakufunika kotembenuka mtima kuti kudabweranso okhometsa msonkho kuti Yohana awabatize. Iwo adafunsa kuti aphunzitsi, kodi ife tizichita zabwino zanji? Iye adati musamakhometse msonkho moonjezera pa zimene akukulamulani. Ndikuti tsopano we are building pa chikhulupiriro paja. Chikhulupiriro chiziyenda ndi ntchito zabwino. Osangonena kuti ndimakhulupirira kokha, koma that faith must be channeled in action. Akuti muzichita ntchito zabwino. Akuti nawonso asilikali adamfunsa kuti nanga ifeyo tizichita ntchito zabwino zanji? Yohana adati musamamlanda munthu aliyense pakumuopseza kapena kumnamizira, muzikhutira ndi malipiro anu. So already pamene okhometsa msonkhoyo, pamene uyu kapita uyu akudzifunsa kuti ndichite chani, nthawi yomweyo inunso ifenso tizidzifunsa kuti ndichite chani. Atiuza tisamakakamize, atiuza tizikhutira ndi zimene tili nazo. Nthawi zina tikulowerera kwathu, nkhaza zathu, nkhalwe zathu, kusinjirira ena nchifukwa choti timadzikundikira, sitikhutira ndi zimene Mulungu adatipatsa. Chimodzimodzi the prodigal son adakhala kumene adaliko adadzifunsafunso ndikuvutikiranji nde nditani? Yekha adadziyankha basi ndinyamuka ndipita kwa bambo wanga ndipo ndikanena kuti Atate ndidachimwira kumwamba ndi dziko lapansi pano.
ukakhala ndi chikhulupiriro, ukamachita ntchito zabwino, kenako uzizindikira kuti ndi wochimwa, ndichite chani? Ndizindikire kuti ndine wochimwa, ndichite ntchito zabwino, chikhulupiriro changa chizikula. The shrewd steward in the parable called every one of his master's debtors and made friendly settlements. Iwe zako 100 talemba 80, iwe zako 10 tangolemba 80, iwe zako anthu aja kuti uyu ndi munthu wabwino. We must be good people before others. We must use our position. We must use our influence. We must use our money to change the seasons of others. Izitu ndizosiyana ndi zimene Dives wachuma uja adachita ndi Lazaro. Ankamaona Lazaro akutola nyenyetswa, iye basi nkumangonjoya, nkumangomwa, nkumangodya, osakalabadira adadzimangira mpanda pa madalitso amene adalandira. Ndeti damva kuti adapita ku chiwonongeko, osati kuti amapha, osati kuti amatukwana, osati kuti amasinjirira, osati kuti amachita dama, koma sadatsegule maso ake auzimu nkuona zosowa za anzake. Kapitawo uyu akutchulidwa wochenjera chifukwa adatsegula maso nkuona kuti ndichita chani. Phunziro lachitatu, akutchulidwa kapitawo wochenjera chifukwa chonena kuti adadziwa kuti nthawi yake tsopano, mphamvu zake tsopano, udindo wake tsopano kumuthera, nde adaganiza zochitapo kanthu. Sadangodziwa kuti ndochimwa, sadangodziwa kuti ndolephera, koma atazindikira kufoka kwake adachitapo kanthu. It's not enough to know that I'm a sinner. It's not enough to know that I'm a backbiter. It's not enough to know that I'm not faithful. What is most important and crucial, ndikazindikira tchimo langa nkuchitapo kanthu. Ino ndine ambiri timazindikira kufoka kwathu. China chake chimatiguguda, komatu mwina mpaka pano siti kuchitapo kanthu. We must take seriously the idea that we'll be called to account for our responsibility, for our stewardship. Ena timaganiza kuti izo akukamba za anthu achuma, anthu amaudindo. Don't think that because you are poor, don't think that because you are a slave, ndiye kuti simungachitepo china chake pa zimene Mulungu akutipempha. You don't have to be rich kutumikira Satana. The poor have just as much potential for greed and covetousness as the rich. Mutati ngono timene timaonetsa tizitokotoko zathu ndi timene toto timene tingatilepheretse kuyanjana ndi Mulungu. Funso ndilomwe lija, ndiye tichite chani? Zimene Mulungu anatidalitsa nazo tigawane nawo chepekedwa. Zimene Mulungu mphamvu anatipatsa tinyamule ena kuti afike pamwamba. Po akunena kuti muzinditsatira ine. Timutsatira ntchito zake zabwino, timutsatira kukhama lake, timutsatira kudzichepetsa kwake, timutsatira pakudzilanga pake kuti atumikire anthu ena. Mukhala ndi tsiku lotani nanga funso ili loti ndichite chani muli yankha bwanji? Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.